Mejuah-juah, bapa nande turang senina i bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus, ermeriah ukur kita, sebab wari enda banci kita jumpa i rumahNa si badia. Sope lenga kita erlajar kerna Kata Dibata, mari radu ras kita ertoto. Bapa kami si ni Surga, malem kal ate kami i bas kami bengket ku rumahNdu si badia. IberekenNdu kami kesempaten guna kami banci megiken KataNdu ras erlajar kerna KataNdu. E maka, pengarapen kami, alu KesahNdu si Badia, bukaNdu kerina pikiren ras ate kami, ras ibereken kami kesempaten guna Kam si pepalem kerina isi pusuh kami. AjariNdu kami, Tuhan, gelah kami banci ngangka KataNdu alu payo. I bas gelar AnakNdu, Tuhan Yesus Kristus, reh kami ertoto ras ngataken bujur. Amin. Senyum sitiklah kam lah. Gelah ula kenceng kal betenku enda. Mejuah-juah sekali nari. Bage kin. Puji Tuhan, sebab wari enda igejapken kita maka keleng ate Tuhan tetap ngarak-ngarak. Ras i bas enda ikataken kami sentabi, adi khotbah kami icampur-campur kami alu bahasa Indonesia. Ma labo dalih nande bapa turang senina? Bage kin adi kalak ersenina ras turang, ma bage? Ma bage nina tema pekan keluarganta? Ma si inget denga? Mari sipuji Dibata arah kitab, ntah pe Injil, ntah pe Kata Dibata, si ibuat arah Ketangkasen 22 ayat 12 seh 17. Tapi kari kami mindo izin sebab enggo kami erlajar bas pendeta, lit kari Ketangkasen e seh dung ioge kami. Ketangkasen 22 ayat 12 seh 17 bage nina. Nina Jesus, "Nehenlah, pedas me Aku reh. Kubaba me upah man kerina jelma rikutken kai si enggo ibahanna. Aku kap si erkuasa mula-mulana nari seh ku kedungenna. Aku kap Tuhan mula-mulana nari ku pendungina. Malem me ate kalak si natapi jubahna seh bersih. Lit hakna man buah batang kayu kegeluhen e, ras bengket arah pintun-pintun gerbang ku bas kota e. I daraten kota e ringen kalak si mbau lagu langkahna, tukang sihir, perlua-lua, pemunuh, kalak si nembak berhala, bage pe kalak si perbual subuk i bas kata ras i bas perbahanen. Aku, Jesus, enggo nuruh malekatKu meritaken si enda man bandu kerina guna kiniulin perpulungen-perpulungen. Aku kap urat ras kesusuren Daud. Aku me bintang erpagi-pagi si terang e." Nina Kesah Dibata ras pengantin si diberu e, "Marilah." Kerina si megi kata enda pe arus ikatakenna, "Marilah." Ise si muas, rehlah ia. Janah ise si mesikel, ibuatnalah lau kegeluhen e, la pada nggalar. Bapa nande turang senina i bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus. Nderbih, sana kami ersikap guna menyiapkan stola ras jubah kami, teringat kami maka stola kami enggo ndekah la ipake kami. Ibuat kami i bas lemari nari, cage icek kami, ih, lit kap tanda ataupun noda i bas stola warna putih. Cage bagi ning kami man naras, "Bang, stolaku enda lit nodana. Uga siban, Bang?" ning kami. Ningku man naras, "Coba aku cuci ya, supaya noda itu bisa jatuh dari stola ini." Usaha kami mencuci, ternyata tidak jatuh. Dia tetap ada di stola putih kami. Bapa nande turang senina, pengalaman kami memiliki stola ataupun baju warna putih dan memiliki noda. Kami percaya bahwa kita semua juga punya pengalaman punya baju warna putih dan ada noda di baju warna putih itu. Dan kadang-kadang walaupun kecil terasa mengganggu karena noda itu seharusnya tidak ada pada stola warna putih kami. Demikian jugalah seharusnya hidup kita di hadapan Tuhan. Tuhan menginginkan kita hidup bersih dan kudus, tapi dunia ini ternyata penuh dengan noda. Dosa, godaan, kenikmatan, dan kepuasan duniawi. Kompromi dengan kejahatan dan hal-hal yang merusak iman. Pergaulan bebas, pornografi, kekerasan, ketidakadilan, kebohongan, penipuan, amarah dibiarkan merajalela. Egoisme diri, ketinggian hati, nafsu yang tak terkendali. Dan kita hidup di zaman yang polusinya tingkat tinggi karena kejahatan. Dan Alkitab mengatakan bahwa hari-hari ini memang sangat jahat. Hari-hari ini sangat jahat. Dan dunia ini sudah binasa. Nande bapa turang senina i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Moral pada saat ini sangat tidak terjaga. Moral pada saat ini sangat tidak terkendali. Nafsu dunia sangat tinggi. Kita melihat, kita mendengar bahwa dunia ini sudah porak-poranda. Dan kita hari ini belajar i bas kitab Ketangkasan atau pe Wahyu. Menutup dengan seluruh Alkitab dengan penegasan bahwa Kristus akan datang, Dia segera datang. Matek kita bahwa Yesus segera datang, Bapa nande turang senina. Amin. Amin. Kita percaya bahwa Tuhan akan segera datang dan Dia memberi upah sesuai dengan setiap orang. Dalam ayat 12 ikataken man banta kerina, "Maka nehenlah, pedas Aku reh. Kubaba me upah man kerina jelma rikutken kai si enggo ibahanna." Kedatangan Tuhan adalah satu kepastian. Yang tidak pasti adalah kita sendiri. Tetapi Yesus datang dengan kepastian. Dia datang menghakimi yang hidup dan yang mati. Dan kalau kita tadi lihat bagaimana tim multimedia kita menampilkan orang-orang kekasih kita, ada beberapa sudah meninggalkan kita. Dia terlebih dahulu meninggalkan kita. Dan kita pun pada satu saat, mungkin hari ini, mungkin besok pagi, mungkin 20 tahun lagi, mungkin 5 tahun lagi, kita pun akan meninggalkan dunia ini. Dan nande bapa turang senina, inilah pengingat yang kuat bagi kita bahwa hidup di dunia ini bukanlah tujuan akhir, melainkan persiapan menuju kekekalan. Persiapan menuju kekekalan. Ketika kami mempersiapkan bahan ini, beberapa kali dan saya sermon dengan pendeta, saya katakan, ketika kami membaca ayat ini, pendeta, ketika saya membaca Alkitab ini, kami ingatkan bahwa ternyata waktuku tinggal sebentar lagi. Waktundu tinggal sebentar lagi. Ayat 12 mengatakan, Yesus datang segera. Karena itu, pesan Wahyu ntah pe Ketangkasan 22 ayat 12 seh 13 sangat relevan dengan kehidupan kita. Kita diminta menjaga diri kita tetap bersih, murni dan kudus, berkenan kepada Allah dan hidup tidak bercela, karena Kristus segera datang. Dan hanya mereka yang membasuh jubahnya akan masuk dalam kota kudus, Yerusalem baru, sesuai ayat yang kita baca dalam ayat 14. Nande bapa turang senina i bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus. Ayat 12 ini dimulai dengan pernyataan yang sangat kuat, sangat kuat. "Aku akan datang. Aku akan datang." Dan ayat ini mengatakan, "Lihatlah, lihatlah, perhatikanlah." Yesus mengatakan kepada kita, "Lihatlah, perhatikanlah. Lihatlah, perhatikanlah." Yesus akan membawa upah. Konsep upah dalam konteks ini menunjuk pada pembalasan yang adil, baik berupa berkat bagi yang setia maupun hukuman bagi yang memberontak. E maka i bas wari enda, i bas ingan kundulndu, sikoreksi dirinta masing-masing. Kita orang yang setia atau orang yang memberontak? Kemarin seksi PWG menyampaikan apresiasi kepada perpulungen ataupun jemaat yang memfoto hasil dari Pekan Kebaktian Keluarga selama seminggu. Betlehem ngenca sada foto. Ternyata berjuang setia dan taat itu tidak mudah, nande bapa turang senina. Hanya foto. Sektor yang lain dua, sada kami ngenca. I bas wari enda ipersingeti man banta kerina. Setia dan taat menuju hidup yang kekal. Ayat 13 katakenna, sebagai ikrar atas nama Tuhan Yesus yang kita sembah. Aku adalah Alfa dan Omega, yang pertama dan yang terkemudian, yang awal dan yang akhir. Tiga gelar bukan sekedar repetisi atau ucapan, melainkan penekanan terhadap Alfa dan Omega, menunjukkan bahwa Kristus adalah sumber dan tujuan segala sesuatu. Kami melayani bukan karena diri sendiri. Kami melayani bukan karena hebat. Kami melayani bukan karena mampu. Tapi kami tahu ada sumber dan tujuan segala sesuatunya adalah Kristus. Yang pertama dan yang terkemudian merujuk pada keberadaan yang kekal. Dia ada dalam segala sesuatu dan akan tetap ada setelah segala sesuatu berakhir. Konsep keselamatan diberikan karena Tuhan mengasihi kita. Bukan karena kita ada, tetapi Dia ada terlebih dahulu dan Dia akan menyelesaikannya untuk kita. Yang ketiga, konsep awal dan akhir tidak hanya tentang waktu, tetapi tujuan dan makna. Dia adalah sumber dan tujuan akhir dari segala yang ada. E maka i bas wari enda ipersingeti man banta kerina, kita kerina anak-anak Dibata. Sebab ketangkasen enda tidak diciptakan untuk orang yang tidak mengenal Tuhan, tidak diciptakan dan dituliskan oleh Yohanes kepada orang yang tidak percaya kepada Tuhan. Tetapi bangsa-bangsa yang sudah mengenal Tuhan, dan bangsa-bangsa yang mengenal Tuhan itu adalah kam dan aku. Kita semua. Oleh sebab itu, Bapa nande turang senina, Yesus datang akan memberikan otoritasnya secara mutlak untuk menghakimi, dan Dia adalah sumber segala hidup. Dan Dia berhak menentukan standar kemurnian hidup kita. Kenapa kami terharu dan membaca menangis surat ini? Ternyata bukan kami, bukan kita yang menentukan standar kemurnian hidup kita, tetapi Yesus. Sebab apa? Yesus adalah sumber kehidupan yang tidak pernah ada noda dan cacat cela. Ayat 14 ngatakenca, "Berbahagialah mereka yang mencuci jubah mereka, supaya mereka mendapat hak atas pohon kehidupan dan masuk ke dalam kota itu melalui pintu-pintu gerbang." Malem me ate kalak si natapi jubahna seh bersih. Lit hakna man buah batang kayu kegeluhen. Malem me ate kalak si natap jubahna seh bersih. Nindu kemuhen ras kawes kataken, "Malem kita nande bapa, adi sibersihken dirinta." Sada, dua, telu, kataken. Malem me kita nande bapa turang senina, adi sibersihken dirinta sesuai temanta, jagai diri tetap bersih. Sibersihken, sibersihken. Jatuh bangun kegeluhenta nande bapa. Kami pe gejapken kami jatuh bangun. Tapi aku bangkit lagi. Berdiri lagi, tegak lagi. Sebab kai? Tuhan menjadi sumber kehidupan. Tuhan menjadi tujuan. Tuhanlah awal dan akhir. Bangkit, maju lagi, bergerak lagi. Bergerak lagi, maju lagi, bergerak lagi. Sebab Dia awal dan akhir. Ras kataken i jenda, maka Kita masuk bengket arah pintu-pintu gerbang ku bas kota e. Yerusalem si mbaru, bapa nande turang senina. La kita masuk i bas api si rusur menyala-nyala neraka, tapi Yerusalem baru. Bukankah itu yang kita kehendaki? Bukankah itu kita rindukan? Oh Yerusalem, kota mulia, hatiku rindu. Nggit kam gundari? Mana Pendeta Elvi, Pendeta Asnila ini jemaat GBKP Tangerangnya, tapi rindu ke sana. Hah? Oh, belum. Nanti. Baiklah, ya. Ya. Yerusalem si mbaru, malem kel ateta. Sebab kai? Dibata mereken upah man banta. Ayat 15 ngatakenca, "I daratken kota e ringan kalak si mbau lagu langkahna, tukang sihir, perlua-lua, pemunuh, kalak si nembah berhala bage pe kalak si perbual, subuk i bas kata ras perbahanen." I bas bahasa Indonesia katakenna anjing-anjing. Bage ningku man Pendeta Asnila, anjing-anjing ya Pendeta, tapi ula katakenndu lebe ya, bahasa Karo lebe, sebab bahasa Karo lebih sopan nina Pendeta Asnila. Oh iya, iya Pendeta ningku. Orang-orang yang menyembah berhala, si mbau lagu langkahna, tukang sihir, perlua-lua, pemunuh, perbual, dia tidak masuk dalam Yerusalem baru. Maka man kita pertua diaken, pendeta, kalau kita masih tidak sungguh-sungguh melayani Tuhan, tempat kita bukan Yerusalem baru. Ma bage, pertua Bapa Keni? Anakku, adi anak kalak ma tersinggung ia, adi anakku ma labo dalih. Ma bage, turang, Bapak Angel, adi perbual kita man ndehara, ma la masuk kita Yerusalem baru? Turangku, labo turang kalak, adi turang kalak tersinggung, turangku la ia tersinggung. Ya. Ma bage bibi nande Rendra, adi pemunuh kita, la masuk kita masuk Yerusalem baru? Setialah kam man ndeharandu, Mamre. Kelengindu jabundu, Mamre. Setialah kita man Mamreta Moria. Kelengi orang tua anak-anak kami Permata. Sebab bage nina i bas bahasa Indonesia, orang-orang yang berlaku seperti anjing, ya, ogeken kami, tukang-tukang sihir, orang-orang sundal, orang-orang pembunuh, penyembah-nyembah berhala, dan setiap orang yang mencintai dusta dan yang melakukannya tinggal di luar. Enggo gereja kita tiap minggu. PA kita, PJJ kita, si bereken persembahan, kerja rani, ertoto, ersembah. Tading kita ndarat. Ma rugi me, Bapak Aura? Ma rugi me? Ue. Ma rugi kam tading ndarat, Bapak Aura? Ma bas rumah Tuhan tendu? E maka adi lit ukurta la mejile, ukurta la meciho, pindo man Tuhan, gelah Ia si mbersihken dirita. Engkai maka kam sip? Aku pe termenung jadinya. Ya. Nande bapa turang senina i bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus. I bas wari enda, enggo sibegiken ndai invokasio si ogeken pertua Bapa Keni. Aku kap Alfa ras Omega. Janji Tuhan kepada kita bahwa Dia terus memberkati dan mengasihi kita, bahwa Dia terus menemani sepanjang hidup kita. Dibata si Maha Kuasa, nai-nai genduari seh rasa lalap. Kai pe si terjadi i bas kegeluhenta, si pindo man Tuhan, gelah Ia si ngarak-ngarak kegeluhenta. Bapa nande turang senina, i bas Pekan Kebaktian Keluarga selama pitu wari. Inget kami i bas wari si peduaken, pendeta si mabai sektor kami. Ikatakenna, "Hidup di dunia ini tidak gampang." Hidup di dunia ini tidak gampang. Hidup di dunia ini tidak gampang. Baik dalam mempertahankan iman, baik dalam mencari perekonomian, baik hidup benar, baik hidup mengampuni, baik percaya kepada Tuhan, tidak gampang. Oleh sebab itu, selama pitu wari kita ngelakoken Pekan Kebaktian Keluarga, ipersingeti man banta kerina bahwa kita adalah keluarga Dibata. Adi keluarga Dibata kita, kita ersada ras isi jabunta guna kita ertoto muji Tuhan ngoge kata Dibata. Maka i bas aksi pitu wari, ikatakenna man kita, maka kita harus ngelakoken ibadah keluarga tep-tep wari. Gelah kai? Gelah hidup di dunia yang tidak gampang ini menjadi lebih mudah jika kita bersama-sama dan bergandengan tangan. Beberapa hari ini kami mengikuti podcast Dokter Richard Lee. Ternyata banyak sekali rumah tangga yang tidak lagi bersama-sama hidup di dalam persekutuannya dengan Tuhan. Dia satu rumah, tapi tidak mengalami hidup bersekutu. Pada pagi hari ini, mari kita telisik hidup di tengah-tengah keluarga kita. Apakah masih ada tatapan penuh mesra antara suami dan istri? Apakah masih ada kata-kata rindu, "Aku rindu lo, Ma, jam piga kam mulih nande Karo?" "Udah makan, nakku? Bapak ya masakan mindu, nakku." "Mak, enggo keri sunscreen-ndu? Gelah kutransfer nomor rekeningndu ya." Bukankah itu yang kita pelajari? Romantis. Tatapndu sitik bibi, Pak. Ja bibi ndai, Pak. Na dating nindu. Gelah burak-burak rusur ukurna. Romantis. Damai sejahtera. Damai sejahtera bukan tidak ada pergumulan. Ya, Kakak Nora, Nande Frans, damai sejahtera bukan tidak ada pergumulan. Tapi ketika ada pergumulan, Aku Alfa dan Omega. Aku awal dan akhir. Aku ada sebelum dunia ini ada. Dan Aku akhir dari dunia ini berakhir. Sabar. Sabar. Sabar menunggu pemulihan di tengah-tengah keluarga. Sabar menunggu ketika apa yang kita harapkan belum datang. Sabar menunggu ketika semuanya belum jelas. Keempat. Ada yang ingat? Ada yang ingat? Wah, Pendeta Asnila ini perlu ujian ini jemaatnya ini. Ramah. Ramah. Karena ternyata Kristus itu adalah teladan kita untuk ramah. Kalau orang Karo itu kan agak kaku ya. Kaku, ramah, mejuah-juah. Sehat kam? Uga beritandu? Enggo dekah kam lako gereja? Kal, tedeh kal ateku. Kita kan agak sungkan mengucapkan kalimat-kalimat seperti itu. Yang kelima, ada lagi yang ingat? Komunikasi. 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 Kami sebagai wali kelas tanggung, kadang-kadang sedih juga ketika masuk kelas atau ketika melewati kelas, semua anak-anak tidak ada yang berbicara, tidak ada yang berkomunikasi, semua sibuk dengan gadget. Itu menunjukkan bahwa komunikasi itu semakin menipis. Keenam, ada lagi? Damai tadi udah ya. Apa? Satu hati. Itu grup kami. Satu hati. Satu hati. Yuk, satu, dua, tiga. Satu. Bilang ke kiri, ke kanan, satu hati. Adi sada hati. Pasti kerina jemaat GBKP Runggun Tangerang enda, pasti gereja ini akan berkembang lebih baik. Pasti gereja ini akan melayani lebih baik. Adi ersada ukurta kerina, pertua, diaken, emeritus, pendeta, pasti jemaat merasakan berkat yang luar biasa di dalam pelayanan. Amin. Terima kasih, sitik-sitik aku salah labo dalih, Bapak Jose. Ya. Ersada ukur. Kusebutken ena kuanggap, adi kusebut gelarna la ia merawa, ya. Sebab labo kerina nggit kalak isebut gelarna, termasuk naras nderbih berngi kot ula sebut Simson, Simson, ya, nina. Jadi, nande bapa turang senina i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Ayat 16 seh 17. Aku, Jesus, enggo nuruh malekatku meritaken enda man bandu kerina, guna kiniulin perpulungen-perpulungen. Aku kap urat ras kesusuren Daud, aku me bintang erpagi-pagi si terang e. Ndai enggo iogeken pertua Bapa Keni, Esekiel 34 ayat 20 seh 24. Sangana sermon kami ras pendeta, kai enda maksudna pendeta? Enggo erlajar kami, kami belum mengerti. Dan satu hal yang luar biasa yang kami dapatkan, Tuhan Yesus memisahkan antara domba dan kambing. Yesus akan memisahkan kambing dan domba. Dan itulah yang menentukan kita masuk dalam hidup kekekalan atau Yerusalem baru. Penungkunen kami, kita kambing atau domba? Kita kambing atau domba? Kita kambing atau domba? Masih ada yang belum menjawab. Kita kambing atau domba? Domba. Yesus akan memisahkan kambing atau domba. Kambing ma ertanduk rusur ma bage? Ertanduk rusur. Merawa katawari pe. Nambah katawari pe. Segat katawari pe. Perbual katawari pe. Pendusta katawari pe. Pembunuh katawari pe. Kambing. Tapi domba, domba penuh taat, kelemahlembutan, kesabaran, damai sejahtera. Maka i bas datas mimbar enda nande bapa turang senina, kam kerina anak-anak kami, kami sebagai serayan, kami sebagai pengkhotbah, ipindo kami maaf adi kami kadang-kadang menjadi kambing bagi kam. E maka man Naras, mon-mon aku bagi kambing man bandu Naras, sentabi, maaf aku Naras. La main-main enda nande bapa turang senina. Terakhir pe ndai kukataken man pendeta, aku ngandung nggo enda pendeta. Sebab mon-mon menjadi domba itu tidak mudah. Isungkun kami, ise si enggo mengikuti aksi pekan kebaktian keluarga tiap hari membentuk ibadah keluarga. Tapi mau menjadi domba kita. Tidak mudah menjadi kambing, tapi tidak lebih mudah lagi untuk tidak menjadi domba. Bapa nande turang senina i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. I bas wari enda ikataken Tuhan, "Aku akan datang." Ras temanta, jagai diri tetap bersih. Yesus ngatakenca man kita kerina. Nina Kesah Dibata ras pengantin si diberu e, "Marilah." Kerina si megi kata enda pe arus ikatakenna, "Marilah." Ise si muas, rehlah ia, janah ise si mesikel, ibuatnalah lau kegeluhen e, la pada galar. Hari ini, melalui perjamuan kudus, Yesus katakan kepada kita semua, "Marilah." Ise si muas, marilah. Kita adalah domba, Yesus adalah gembala. Kita dikasihi. Yesus datang sebagai hakim, memisahkan yang jahat dan yang benar. Dan karena kerinduannya untuk mengikuti perjamuan kudus dan mendengar ajakan Yesus, maka kakak Nande Ega yang hari ini masuk rumah sakit, disempatkannya untuk mengikuti perjamuan kudus. Karena dia tahu, besok pagi Tuhan ada bersamanya di ruang operasi untuk mengoperasi dia. Nande bapa turang senina, kataken man kemuhen ras kawesndu, marilah, rehlah kita i bas ingan perjamuan kudus lakon persadan si badia. Ipersada Dibata kita guna ngaloken anggur dan roti. Iperkenanken Tuhan kita guna ngaloken darah ras tubuh Kristus. Sekali nari, nande bapa turang senina, Aku kap Alfa ras Omega. Aku si awal ras Aku si akhir. Kai si lakoken kita seh asa gundari, labo perban beluhta, labo perban kuasanta, labo perban hebatta, tapi kasih karunia si ibereken Tuhan man kita. Kalak si ibereken kasih karunia i bas Dibata nari, ia nggit njagai diri tetap bersih. Kasih karunia Tuhan Yesus menyertai kita sekalian. Amin. Mari radu ras kita ertoto. Igejapken kami, Tuhan, maka kasih karunia si menyelamatken kami. IperkenanNdu kami, Bapa, guna kami ersada ras Kam. Ipersingeti kami, maka kami harus jagai diri kami tetap bersih, hidup kudus dan berkenan i lebe-lebeNdu. SerayanNdu enggo ngadi ngerana, tapi gegeh kuasa Kesah Si Badia, e si mereken kami ngasup guna ndalanken wari-wari kami. Ula kami bagi anjing-anjing, ula kami bagi pembunuh, pendusta, perluah-luah, tapi kami bagi domba. AlemiNdu kerina salah ras lepak kami, reh kami i bas gelar AnakNdu, Tuhan Yesus Kristus. Amin.